Shibuku shanda ndidilo. Sura di 10:11. Mbeleko wa Semu. Auni mbeleko wa Semu. Yaka ibidi na vitapeshigumula asemu pawakwete yaka dishila sen. Vaeleshe arpakesade. Pavaveleshe arpakesade asemu valamile yaka mashilan rano kinyentuji. Ni vaveleshe vane vanashe. Vashilume ni vashikongwe. Ni yaka 3 kuiran rano 35. Arpakesade vaveleshe asala. Pavaveleshe asala arpakesade valamile yaka mashilan cheshe kuira 413. Ni vaveleshe vane vanashe. Vashilume ni vashikongwe. Ni yaka 30. Asala vaveleshe ayeberi. Pavaveleshe ayeberi asala valamile yaka mashilan cheshe kuira 413. Ni vaveleshe vane vanashe. Vashilume ni vashikongwe. Ni yaka 30 kuira ncheshe 34. Ayeberi vaveleshe apelegi. Pavaveleshe apelegi ayeberi valamile yaka mashilan cheshe kuira 430. Ni vaveleshe vane vanashe. Vashilume ni vashikongwe. Ni yaka 30. Apelegi vaveleshe areu. Pavaveleshe areu apelegi valamile yaka mashila gavidi kuira ranancheshe 209. Ni vaveleshe vane vanashe. Vashilume ni vashikongwe. Ni yaka 30 kuira ibidi 32. Areu vaveleshe aserugi. Pavaveleshe aserugi areu valamile yaka mashila gavidi kuira rana ibidi 207. Ni vaveleshe vane vanashe. Vashilume ni vashikongwe. Ni yaka 30. Aserugi vaveleshe anauri. Pavaveleshe anauri aserugi valamile yaka mashila gavidi 200. Ni vaveleshe vane vanashe. Vashilume ni vashikongwe. Ni yaka 20 kuira rana ncheshe 29. Anauri vaveleshe atera. Pavaveleshe atera anauri valamile yaka dishila kuira 10 kuira rana ncheshe 119. Ni vaveleshe vane vanashe. Vashilume ni vashikongwe. Ni yaka 2 atera vaveleshe Abrahamu anauri ni Arani.